Esta es la época que hay muchas garrapatas en el campo, en la hierba, ¿vale? Así que hay que revisarse cuando llegues a casa. Yo me he traído una garrapatilla. Y si te pican y se te quedan, porque normalmente se te quedan en la piel metidas, no te la quites, intenta ir al médico y que te la quiten, porque si se queda la cabeza es malo, ¿vale? Hay que revisarse si sale uno al campo.